E lesnan di Papiamento, wel, nos tin hopi mas lesnan di lenguahe tambe, pero eigenlijk e lesnan aki nos ta warda si pa integracion tambe, paso nos kier pa migrantenan tambe integra bek den comunidad y tambe por biba un bida mas sostenibel. E ta depende di e personanan cu ta inscribi, claro, pero averagemente nos tin un, por ehempel, un 12 persona pa cada curso, averagemente entre 10 pa 12 den cada curso. Esey tambe ta depende di donacion cu nos ta haya, paso esey nos ta traha cu nan, pero ora bin, e ora nos ta anuncia via nos website, via nos social media, Facebook y Instagram, nos ta haya. Y un otro aspecto tambe di parti di integracion, ta cu nos ta colabora cu Stichting Rancho y tambe CEDAM, y nos ta hasi e Mars Rancho, cu ta hasi tur final di luna, djaweps, y pa e Mars Rancho. Dus ora akinan HIAS tambe ta colabora y nos tambe kier un bes mas pa integracion. Y ora nos tambe kier invita e pueblo di Aruba pa di 4 pa 6 Mars Rancho. Actualmente mi ta un voluntario na HIAS como docente di Papiamento. Esaki ta di dos biaha cu mi ta ofrece curso na personanan di habla spaño. Mi tin cu bisa, ta un curso sumamente exitoso, unda cu bo ta wak personanan cu ta bin for di otro pais, ta integra den nos cultura y tin e gana di siña nos idioma Papiamento. Esaki ta duna mi animo y gana pa bin tur siman pa bin ofrece lesnan cu hopi animo, pasobra mi ta wak cu nan ta siña asina asina bon, nan ta prepara nan mes pa bin den les, cu bo ta yena pa mes cu animo pa y entusiasmo pa duna lesnan. Esaki ta mi di dos biaha cu mi ta ofrece e curso basico na HIAS. Mi sa cu nan tin varios aña ta ofrece esaki, pero ami mes como docente esaki di dos biaha. Nos ta den espera pa e di dos curso, e nivel 2, di grupo anterior y esun cu ta terminando e biaha. E alumnonan e biaha aki mi tin un grupo di 17 persona, varios di nan ta di nacionalidad venezolano y colombiano. Y varios di nan a caba anochi exitosamente, den curso di 8 siman.